Kada Zoran i Milka iz požeškog sela Kalenići krenu od kuće do polja i svojih ovaca, prvo na šta moraju da obrate pažnju jeste da li su poneli dovoljno hrane, jer zbog loše procene mogu da ostanu gladni, i oni i njihovo stado. Ja i žena smo jutros sišli odozgo da ponesem opet hrane gore za stoku i nama da ponesemo jed. Gore imamo kuće, noćevam, kad malo više hrane iznesem gore, onda budem po 3-4 dana, ne moram da silazim. Reka Skrapež nije ni velika, ni preterano poznata, ali je dovoljna barijera da se preko nje teško može bez mosta i kad je vodostaj nizak. A baš su se sa tim problemom prepunih 7 godina i velikih poplava 2014. godine suočili meštani Kalenića. Taj dan je bio, nikad zaboraviti ne mogu, velika kiša, padala je ceo dan i to, međutim ja sam morala da siđem u polje, jer to javljali su mi da voda pridolazi i to i da bi ja mogla preći, jer posle ne bi ih uopšte mogla doći da bi uzela hrane, jer ja gore u brdu nemam, ako ne odnesem hranu znači nemam. I dobro se sećam da sam krenula u 3:30, ovde sam bila možda oko 4:15. Nepunih sat vremena kasnije jaka bujica odnela je prilaz mostu i hektar zemlje. Ostao je most preko koga se može samo improvizovanim i ne baš bezbednim merdevinama. Sad, verovali vi ili ne, ja kako krenem ovde na most, ja se 3 puta prekrstim. Da bi sišla, iskreno rečeno, kad se penjem, opet se 3 puta prekrstim. Ne znam, znam ja da je to sujeverje i to, ali tako me nešto tera, nešto mi je došlo da eto. Silazim iz ove merdevine, sad napravili smo ove merdevine da ne bi preko vode ne mogu da pređe, mislim sad pogotovo kad je hladno. Onda preko pruge smo nekad gore preko mosta Železničkoga prelazili, ali sad evo ne smemo, pravo da kažem, ja malo i ne čujem i tako, i mislim voz kad naiđe, ne daj Bože da sletim dole u vodu da poginem, a već ovde da ne pričam. Kaže Zoran da je kao mlađi za oko pola sata peške dolazio do svog imanja. Sad i možda i ja ću da probavim dok iziđe, ne mogu da idem, a pogotovo ako nosim ništa. A ovce, kad smo terali, bili ovde zimi nam ovce, mi moramo čak da idemo tamo na te Pejiće gore, jedno 5-6 kilometara, da bi došao do moje kuće gore. A ovi Bondulići, on ne mogu, on moraju čak gore da idu da bi oni došli, a mi gore. I moram da zovem 4-5 ljudi, mislim da mi pomognu, jer tamo imaju vrtovi koje šta će ovce da upadnu u vrte. Njihov komšija Tomislav ima imanje, ispostavilo se sa pogrešne strane Skrapeža. A sa imanja puca pogled na za njegove ovce nedostižne pašnjake i brda. Stado ovaca koje imam, da bih doterao na 20 metara pored Skrapeža, ja moram da obiđem skoro 20 km obilaznim putem, da tovarim ih u neko transportno sredstvo, kamion ili nešto, da bih mogao da ih doteram u pašnjak koji mi je samo na 20 metara od Skrapeža, odnosno na 200 metara od postojećeg mosta. Ja sam još jedan od poslednjih koji pokušava da nešto uradi i da održi taj svoj posed i svoje imanje, a nas negde oko 70 domaćinstava, tačnije 67 domaćinstava, posedujemo zemlju sa druge strane Skrapeža i negde oko 500 hektara zemlje te posedujemo. Tražili su pomoći od opštine, ali evo skoro deceniju ne nailaze na razumevanje. I da stvar bude gora, saznali su da para za sanaciju mosta ima. Potrebno je samo da naprave projekat sanacije oštećenog mosta i prilaznog puta i da taj projekat proslede nadležnima u ministarstvu koji poseduju sredstva novčana za finansiranje sanacije šteta nastalih od poplava još od 2014. godine. Međutim, mi čekamo, već 8. godina je nastala, debelo prošla, a nikako da dođemo na red u našoj opštini, jer oni uvek nešto nađu preče, nešto brže. Dragutinović imaju oko 5 hektara zemlje sa one strane reke. I život se tako poigrao sa njima da im ta zemlja skoro pa ništa ne znači. Kako je oštećen ovaj most, niti možemo da kupimo te šljive, niti jabuke da donesemo, niti drva, ne možemo ništa, ni livade, eno seno gore, trava velika, džaba nemam ko da dovuče. Preko vode neće niko traktori da pređu, hoće da ukvace one gurtne, odnosno točkove i sad nizbrdo kad pođe, hoće da nema kočenja. Sramota je, kaže, ja imam malu penziju i sramota od hektara šume da ja kupujem drva da bi se mogao grejati ovdje. A na struju ne možeš da naplaćaš da bi se na struju grejao. I dok čekaju sanaciju, godine prolaze, kažu u muci, koju nemaju od koga da naplate. A sa godinama neće biti mlađi i spremniji za posao. Ja i par mojih komšija pokušavamo dok smo još koliko toliko u snazi da ovo sačuvamo i održimo, ali Boga mi ćemo izgubiti bitku sa vremenom i sa čekanjem na to da nam neko nešto priđe, da nam neko pruži neku pomoć. U onoj staroj narodnoj pesmi od izvora idu dva putića, a ovde u Kalenićima se jedan jedini put završava na mostu preko koga se može samo uz Božju pomoć. Ovi ljudi godinama su uspeli da savladaju most, ali je i to uzalud, jer su imanja daleko, za stare i već umorne noge.